Mae chwarae'n bwerus. Does dim ots pa oed ydych chi, mae'n chwarae'n eich helpu i ddysgu, datblygu sgiliau newydd ac ennill hyder. Mae'n eich galluogi i fod yn greadigol, chwilfrydig ac anturus. Mae chwarae'n ymwneud â datrys problemau, cysylltu syniadau a delio â heriau. Felly, rydych chi'n dod i ddeall bod camgymeriadau yn rhan o'r ddysgu. Hefyd, rydych chi'n gwneud ffrindiau, yn dysgu deall pobl ac yn meithrin ymddiriadaeth. Mae chwarae'n rhoi lle i chi brosesu emosiynau, deall y byd, ac adeiladu gwydnwch ar gyfer beth bynnag mae bywyd yn ei ddwyn. Ond, yn bennaf oll, mae'n hwyl. Os ydych chi'n byw yng Nghymru, mae gennych hawl i orffwys, ymlacio a chwarae. Rydyn ni eisiau i bob plentyn a pherson ifanc cael digon o gyfleoedd i chwarae. Ein gweledigaeth yw Cymru, gwlad sy'n gyfeillgar i chwarae. Felly, ychydig blynyddoedd yn ôl, fe wnaethon ni sefydlu grŵp i weld pa gyfleoedd chwarae sydd ar draws Gymru. Fe wnaethon nhw siarad â phlant, pobl ifanc a hyd yn oed rhai oedolion i ddarganfod beth sy'n bwysig iddyn nhw. Yna, fe wnaethon nhw ysgrifennu adroddiad llawn syniadau ac argymhellion ar sut y gallem greu mwy o gyfleoedd chwarae. O hynny, fe wnaethon ni osod 67 o gamau gweithredu i wella chwarae yng Nghymru. Nawr, rydyn ni wedi ysgrifennu adroddiad cynnydd am beth rydyn ni wedi wneud hyd yma a beth rydyn ni'n mynd i wneud nesaf. Sganiwch yma i ddarganfod popeth amdano.